Ngasi ayuk Imphal Police Station na konba nagamapal Tangjabi Leirak New Friends Colony na leiba yum amagi thongalda sakhangdaba sila high explosive 36 hand grenade ama thamjilamne thawong adu janingdaba fongdokchuna leikai asigi club amadi maira paibisingna wakani hom chathakre presna fangba paw amagi machung ina ngasi ayuk pung taruk khara helakpa atwaida nagamapal Tangjabi Leirak New Friends Colony da leiba Chirom Sunil chahi yangkai mari apokpa lekhidraba Chirom Nimai hairiba miyoi asigi baragi yumda leiba miyoi amana thongalda amot akai sing sitok sendokpada mobile phone gi box ama taduna leramba thinakhe box adu hangdoklaga yenglubada hand grenade amaga chithi amagi yaramba thinakhe Ponsak adu bomb oirambadagi barada leiba mi adu yumda changaklaga yumbu Chirom Sunil da pau pikhi madugi matong Imphal Police Station da pau piduna bomb adu police na langthoklaga phuki hari Chirom Sunil hairiba miyoi ase mayang Imphal da leiba Prabhapati College Management Committee gi chairperson ni mahaki mayumda kanana kari maramgi bomb thamjilamlibano haiba chapchana khangba ngamtre police na thongdok asiga mari leina case ama lakotpaga loinena thijin hinjinbagi thabak cha thaba hokre haina pau asina haire nakal amaromda thongdok adu yaningdaba fongdoktuna Tangjabi Club Tangjabi Leirak amade mainam leikai gi maira lotsing Tangjabi Club Community Hall da wakan homja takre wakat mifam adu dasar yakhibe mainam leikai maira paibi gi secretary thongnaujam chitrana hai leibaki asuk chiraba tanfam asida aikhoi masal onsinaduna ni kongna taba yumnakta bom thamjinduna aki akhang pokhan biwa ase yamna laibak tibine matungda ase ko mathabak ase thobi kanu kaning taban leirabaso ningthi jana wari sanaraga warushin pubira u haina mangna maka takhe ngasi ayu angan bada Tangjabi Leirak Friends Colony di dalaiba Chirom Sunil di ek get ta bu mama leiram bani aduna angang masa-masa mayam amasu school angan bada chatpa maya chatli aduga han anaba mayam amasu lei lekai sida angan yum se yam pungna taba mafam sida kari kanana kari maranggi damakta bo masi thambiram bano haidana khoi lekai maira pai bi club naharu lekai khuding makna khoi nuai tabagi khoi wakan thamjari bani hojikse aduna lekai asida juji anaba dengi gi anaba mayam ama asonba mayam ama lai kari gumba nungai taba moi gi tena da balai daga su makoi ai masen iden jana wari sanaraga short tong na bo hona biu